lai pendulang lama di malaku diulang saulang lai sambungan carita nomor 5 tadi malah di polimo kini kamasuk di polanang bulia nak sanang mendangannya olamu ibri banyak sesara rusak iman makan di dalam hati bertambah dulu ya lulu yuhonya mai indah dirandang kacang diambil bamban nambah bunga boleh nak tantu malah ditapien indah guna dirantang panjang iko samwangan malah nombor 5 kamasuk jono koranang boleh nak jale bidangakan bilang balik malaynya kini disambung carito nako kaniyo siali bakri tawayang-wayang mandi bapak di malo indak kata bayang awak memang latara sosanang adik di mandi di makini antala di sasik di rimbo antari mau nama makan anta kama badan diri anta leidwi anta mati barito kangan ala omande onaninda la aduretene Presiden di Bangkaulu balai kapal malah dilawitan tinggal nali bakri dulu malah badan diri supaya sanang malah kita nakon adik di sungai panu di jalan sapi kok mandela jadi pembantu malah dicamat baitu wana sebutiko nasi mande malah kok dibilang anak ke memang ketek yu dari ibu orang kainya lai dapat diselamatkan di orang Manado nama tamu di apa saja malah pangana le mandikan duang inyo baap pangana inyo mandikan duang kok nyampang mati ali bakri tentu ada kabar itu tapi lai tak kabai dui mado yu kabayo barito biya lapai yu dang nama piti biya inyo malah tak kabasanang kami yo iku wana yo erma iyo disiku nasi kami paalo jale malah nasi nangku dewanse di korang kampung dek bikin di nagari berserak sere anak yo mande baiku anak anak ikan yang ini oh nasi
malang kasanang raso pakiran tapi sanang lahi saleco indah biak pau malah sangu pau batang letumbu dalam rimbu biak jauh nak sangu jauh ko ada untang batamu Santano laidri malah bapak inyo santano suar man layado indak cuy ko paya panangguangan tapi laman hingga bapak Ali Bakri ndak ado dole bapak Erma dona Aduh hari malah suatu hari naninya malah ete isbai jar iyo pamanwang duduk sama seorang iyo padang pamain tabayang-bayang de iyo Ali Bakri iyo manso badan dirinya teraso salah di mandi aku ndak mau tinggal naik di bukit limosari ayana kau wadung kau pisah nak badan awak Tuhan kau tapi dek nasi awak bantu iko iyo lah bedonya naik mamikian Tuhan Nyoba pamanong duduk di umpun batang kayu di rumah mana Pak Camat tu iyo itu sama seorang dicali nengkete anak bangai honang gadang indah ado nampak dona tabayang-bayang di ruang waktu terasu salah badan diri salah kebalena Kowa dan mandi onan manangi nyawai komalu lempanya koana tanya tu kodiaso di badan kamar mandena koka batengan joy konasi kopa nangguangan tapi manuang badan dirinya wa ako iyo tapi manuang ko nyampang leibi yu wali katoynya ko umulay sa mapanyang matamu yu warisnya tapi ko lamati salah seorang nakabatamu dona anak jamandena Luluwana naik padiri walang yolada sajo abisi abidada atalanya tu wabi atas si pulit tulang Horus wana hati mandena di dalam jogala sajo abisi wabi galak tangi latibu abi tangi yonai Homali tak tulang
Tak mungkin dona awak kawasuo kok layu sama panjang satu saja lama patamuan baik tu pangana mandekan doang. Tapi nan adiknya biar malah lincah pulau balari baik tu wana kok dietong. Olah de untang latakan diana de nasibana wan keiko kawaan boleh kata mande samo ditangguang nasibana Didaki lawuki lama pantai menurun tantang batu tigo sulasir di tengah ladang jelak wajelo sularonyong di maloi di mandena kasanse di bangsa juo dulu badanangku oh di malo badan yo naik kenamu sanang sensaro juo nyama badan itu Tuhan. Itu rasanya malah detek jusbai jauh pogilo kawatam sama di tangan uang anakan wengi oh nasi lama